Navyo. Pasha nianza alichokoza nyuki kwenye mkundu wa asali, ilifo nimwanzie. Umva mili, mugihe umuntu amukunda, eh? Mugihe umuntu amukunda afise undi ukunda, unachuna, unaleta mwe unapenda. Mapenzi ndio hivyo. Mapenzi sio kutesana, mapenzi ni kukua unalelea kisi mtu unampenda. Mili, mimi nimependa mtu kwa jua hela azinipe nilete mwe napenda. Va mu nzira, nguhamaraza, va mu nzira. Sindahava. Yes, ah, nimurekane we. Va mu nzira, va mu nzira, va mu nzira. Na nimurekane, umviriza, umviriza. Ntawe gupima. Turamubura twese. Pima, pima, pima nguyu. Ah, we. Uba ndakubwire mili, mili, shetambwe imbere yawe. Ninde ndambwira tankete. Sinaca kugira. Uri kumwe nanje. Kuva uno munsi Senyenya arabivuga birahera. Ashake atuzi zisi ndamukunda, nkunda Dalasa. Eh, shushu. We we, ufite we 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 we. Oya, oya. Ah, umviriza we. Ah, mureke. Turamutse. Wamahanga wa mukobwa. Si miliyo. None ndamviriza twe kintu vya blague si miliyoni niyo uwo mutahe wose burya bwo ukoresha. Si miliyo ntayampaye. Navugana n'umusheri we. Wamuhaye angahe uyu muhungu? Eh? Jewe umviza ndakubwira, sivyo? Jewe umukobwa je kuba urazi nk'urukundo je namukunze. Uko uravyumva? Akaba yankundiye amafaranga yiwanje, sivyo? Je nzora nkunde kandi mwiza. Urumva? Gusa wewe ico nokubwira rindira two tuzobakawukana. Gusa ivyanyu vyagiye ahagaragara. Nanje ndamukunda, ahubwo hinge ndamwambike. STV Every Story Matters. Ndasubiye kubaramutsa kandi mwese abakunzi ba STV, ndabwira ko ndabakunda cyane. Ntimutangare mwibaza ukuntu juste yene mpamvu nambaye. Ndibaza muri ko kijya kiganiro ca Eze bya muhungu bariko barashwana bapfa umusheri yo umwe mutaye sinzi iki n'iki. Bagisha kurimba nk'ibi. Je ndamwica. Rero ujya muhungu amejeje ku telefone munyene, sinebwe ashike no muhira, sinebwe ashike no ku kazi bambe, sinebwe ashike ku kazi. Rero shamuga ati reka nsubire inyuma ndabe ivyo bintu, amna shida njo upite. Camuga ati reka nsubire inyuma ndabe ivyo bintu biriko biraba. Rero ambwiye ngo bahoze uriya mukobwa, sinzi ngo aje kuraba wa muhungu, sinzi ibintu birebire. Urabona ko bamaze kutugira abacamanza, urabona ko kabaye ari hatari. Kameramani nyene ko tugende kuraba ivyo bintu ukuntu bimeze. Ndabaramukije rero mwese, amahoro y'Imana abane namwe. Aba mudukurikirana muri hanze ndabakunda, abakobwa muri mwagiye kurondera ubuzima, bene bacu turabakunda cyane. Na nyabana nabo mbona baba binjiye mu rupangu canke je menga ahe ngaba. Kameramani nyaruka, ngaba ndababona. Nibiki gabaje? Ah, tuko umuntu akomeye Uyu neza. ngaha rero. Nakomeye neza mili ngo. Wa musito None hamwe nari mvuye ngaho nyene. Je sheshika sheri ngo Dallas, Dallas wahe. Wavyumvise? Dallas wahe. Wiyumvise wonyene. Eh. Uvyumva. Uyu ngaha rero je namutelefone. Je ndamuzi Dallas. Nawenzi, nawenzi. Amuhaye. Bisigura. Hari ikintu na kimwe ntaguhaye. Ndagushimira amaye amahera nje kuco nakoresheje. Byose biriho. Byose biriho n'amahera arahari. Urya muhungu byose ntubibikisha. Ah, umungu wa he? Yakubere story. Umungu wa he? Byose na byose. Umungu wa he? Vyamenyekanye Mili, vyose. mili, shaka mvuge umuhungu wa he? Wambaye amahera ngo nawe umuhungu Wabibonye? wa Ntavyo wabonye. Nabibonye. Wavyiboneye? Okay, singuyimere. Biravyemeza neza. None yavuze ngo numva ngo amahera Darasa wamuhaye wewe. Ngaha Darasa. Darasa wa he mili? Aza munyereke. Ntawuzi. Darasa nawuzi Yesu mana. Ndira. Ah, munyereke. Tuhashika twishikire neza. Sivyo? Ndagutinya, je sitagutinya ngo tugende. Nabivuga ko mu buzima bw'iwanje kandi urabizi ukuntu ndagukunda, sivyo? Urabizi. Hari ico wabuze iwanje? Wabuze iki iwanje? Basi tugende, basi Darasa basaruje, sivyo? Tugenda munyereke. None amahera yaguhaye washize hehe? Mili, vyose tubimenye tugezeyo. Akamunyereke. Mana tugende basi. Zose bije wambwiye ko ugiye gukora, shaka uzinyereke. Munyereke Darasa. Ngo tugende. Ko Darasa. Nje ndakuniga. Ndamuniga. Mviriza. Sisa mini menshi. Franga ziko, franga ziko. Ndashaka kuva ndamuha umutaye wo gukora bracelets, ibintu nk'ubu mudazi kumubona. Ndamuha umutaye ko namukunze. Me mu nyuma aguma mpinduka. Nakinyitaho nk'umukobwa. Ndamandikiye message 2 jours, 3 semaines, akacanga kunyishura. Sivyo? Ngashaka kunyereka inyungu. Sivyo? Naha ntawuzi. Je nahonze. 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 C'est vrai. Ehe, sikile mwanaume. Mwanaume huyu ni rofa dogo. Munyereke none. Niliona abanyarumogi. N'abanyarumogi aho. Ano urimo kumushiri wawe. Eh? None Jewe ndi umunyarumogi. Munyereke Darasa. Ntaco uburi wanje. Même ikirato, même mu mutwe ni jewe. Ubu ndabaye musatsi. Bisigura. Mbaye munywa mogi. Banzutse. Darasa ashaka kunyasama kusha. Wewe agahungu. Darasa. Wewe agahungu. Owe, wewe. Todora buke buke. Nanze kwanza yambabaje kwanza nabanza. Todora buke buke. Shushu. We! We! Ufite mubone be? Nibiki. We! Eh! We! Eh! We! Oya. Ah, umbiriza we. Ah, mureke. Kura we. Ah, nimurekane basha nukuri. Uramutse, sheri kendaho, sheri kendaho. Uramutse. Mana yanje. Ah, oya hawe nimurekane. Nimurekurane basha nukuri. Ah. Nimurekurane. Mana yanje. None basi umviriza, ah umviriza basha. Sikia umviriza. Umviriza. Umusheri wanje, umutari wanje, ibintu byawe. Rekera umusheri. We! Banza. Reka kwanza. Gusa niwe wabitumye. Uranzi. Joran. Vai. Ah, umviriza, umviriza, umviriza. Wayibonye? Nabibonye umviriza. Ah, ah, umviriza. Shaka kugwana shenda gusabye kugwana. Uba ndakubwire mili shenda mbwira imbere yawe. Ninde ndambwira tankete. Senda cha kugira. Uri kumwe nanje. Tenyenga. Kuva uno munsi. Tenyenga arabivuga birahera. Ashake atuzi zisi ndamukunda nkunda Darasa na niyo mpamvu imito si yamana namuhaye Darasa ashakora. Rero. Okay, harura. Même kuva ku kirato, makeup, kila kintu cyose umutayi wanje boga arishira ngaha. Umviriza sindaguha, wenyene arabivuze 11 sindaguha. Sheri ni yaguhaye amahera cenje naguhaye amahera. Uyu niwe yayampaye. Sheri Uyu niwe naguhaye yayampaye. amahera. Genda witwara. Mili. Nitwandikirane nitwagize iki. Utwanje shira. Umviriza n'umugore wanje. Ndagusubiyemo mili njo nkunda ari yinzi. Uri kuye? Talk, talk, va mu nzira. We talk. We. Ndakumena. Me, eh? Ibintu byo muri rwanda. Kebera ngaho uri We. kubwira umugore wanje Ugira iki? ndaya. Ugira iki? Ndakurangira ngaho. Telefone nkwere. Subutu. Telefone. Subutu. Telefone nkwere. Subutu. Eh? Subutu. Sheri Pima, pima. Telefone. Pima. Telefone. Telefone. 11 ntakuha. Telefone. Umviriza, umviriza, umviriza basha. Wewe muhangaye. Wewe muhangaye w'umukobwa. Si miliyo. None umviriza twe kintu vya blague si miliyoni niyo uwo mutahe wose burya bwo ukoresha. Si miliyoni ntayampaye. Navugane n'umusheri we. Wamuhangaye uyu muhungu. Ndiramuhaye 400,000 sheri. Agenda akore yiteze imbere. None mani. Byose mfise aho navyanditse. Si miliyoni nagwaye ngaha. Ntunkorere ku mugore. Umviriza. Wemera nagwaye ngaha. Umugore. Umviriza. We. Ndakunda niyo mpamvu naguhaye witeze imbere. Kora witeze imbere. Just ndamukunda. Umutayi wanje. Umutayi wanje. Wewe. Umutayi wanje. Wampaye wewe. Eh? Wampaye wewe. Wampaye wewe. Vyavyanditswe. Vyavyanditswe. Wampaye. Va mu nzira. Va mu nzira. Va mu nzira nguhamaraza. Va mu nzira. Sindahava. Yesu, ah nimurekane we. Va mu nzira. Va mu nzira. Va mu nzira. Na nimurekane umviriza, umviriza. Ntawe mpima. Turamubura twese. Pima, pima, pima nguyu. Ah we. We. Va mu nzira. Nimurekane. Mana yanje. Nimurekane basha. Pima, pima nguyu. Pima nguyu. Umviriza we. We. We turazana na wewe. Turazana na wewe. Va rero. Wowe tuzana nguyu ngaha. Nkorera ku mugore. Umviriza we. Eh? Umviriza. Eh. Aya makuru. Nasinyire. Asinyire sheke ubunyene. Asubize utwanje ndamuhebera iyo ndayo. Wayamuhereye iki? Wayamuhereye iki? Wayamuhereye iki? Mwandikiraniye hehe? Mwamuhereye iki? We. Eh? Bro, ata foto nta cyabaye. Mu gihe umuntu mutandikiranye neje wenda gukebuye ntuzosubire kuja kungurukiza umuntu. Urumva erere wagize ni wewe. Zare ndakubwira sibyo. Cyo nize cyo ndacize. Wewe aho tuzohura aho tuzoce wiruka uzokwame wikweze kuri uwo nyene. Abapolisi bamucunga. Ebana ni N'ahandi ukazomuha babiri nzozana 10 bakunkumure mwese. babiri nzomuha pika. Mimi ndamukunda Darasa niyo mpamvu naguhaye Nguyu. amahera. Eh. Twa dufaranga arinda tuzokawuka. Je amafaranga afise amamiliyoneri menshi. Je ndi umumiliyoneri. Mbona wambaye. Mbona wambaye. Nivyo namuhaye sheri. To- Namuhaye. Adusubize. Asha suiza. Nawe Uyu mwana ntabyo ntora. Nanje Zana amahera yanjye. Zana mutayi wanje. Zana mutayi wanje. Zana amahera. Tora. Tora. ntabyo ntora. Zana amahera. Tora. Shira nanje amahera yanje. Ambura ku kantu. Shira amahera yanje. Amahera watandikanye he? Tora wa nda yawe. Ndakura. Ewe hano kubagira aha. Uri kubitira umugore. Urazi Iyo ndaya n'umugore. Igisebe ni Uyu. igisebe ni Uyu. iki? Igisebe ni Uyu. iki? Eh. Uyu. Eh. Uramuzi wewe? Wowe uramuzi? Uramuzi? Urazi namukuye? Eh, urazi ibyo afasha? Wa mbwawe. Urazi ibyo afasha? Ndahura. Chéri, mureke agende, mureke agende. Genda, genda. Eh? Jewe umviza ndakubwira, sivyo? Jewe umukobwa je kuba urazi nk'urukundo ni je namukunze. Uko uravyumva? Akaba yankundiye amafaranga yiwanje, sivyo? Je nzora nkunde kandi mwiza. Urumva? Gusa wewe ico nokubwira rindira two tuzakawukana. Gusa ivyanyu vyagiye ahagaragara. Nanje ndamukunda, ahubwo hinge ndamwambike. Umviriza ndakubwire wewe. Ubwo n'urupfu uko urakwega. Nanjye nzobiraba. Eh, Merci bébé. Ntiwumve inzigo. Wabuze iki wanje wewe? Hari ikintu wabuze iwanje? Nta rukundo wamuhaye. Ndamukunda, nakunda Darasa. Naco da amahera yawe ndamuhe Darasa. Hama bijya bambwira vyose ko nkunda. Rukundo wamuhaye. Ndakunda kurondera ubuzima Darasa. Wewe narakubwiye ntiwavyemeye. Umviriza bro, ndakubwire rero. Uyo ni ndaya rukukuma, sivyo? Yego. Niwe wakunda n'indaya bro, bamwe baragutuka abakobwa barakunda. Kumutuka. None uyu Kumumurondera. Yankundiye iki? Adukunda turi babiri gute, sivyo? Umva, we yakunze mahera acaja umva arondera urukundo k'uyu mu bro. Umviriza. Wewe nawe, sivyo? We nimba ico yagukunda sinakibona kwanza. Simbona nico yagukundiye wewe. Uko uravyumva? Nakibona. Wewe uko nyene je Ico batazi. Ico nyene utabona Umva, nico abona. ico namukundiye nico abantu benshi batazi. Ico nyene utabona nico abona. Kwa nkundiye iki? Mani. Umanire wayirose. Pesa, ashakuwa tajiri. Ulimuvika vizuri, asante papa, asante. We. Asante. Waranyambikiye umugore neza. Ushaka kumwica? Natwe umwicanye wihende. Ahubwo mvira mu rugo, mvira mu rugo. Mvira mu rugo. Umushezi wese ndagusubya amahera, wa mushezi ndakubwira. Akora. Na wewe Uzomwica uno munsi, mwese. ejo ce ndakwica. Mwese. Eh, uzomwica uno munsi. Muri Mwese wante. Ah, Ivi niko cash madam. Boss lady. Hakuna vyanzo kwishisha wewe. Ndakuwisha bono we. Ubu tukunesha. Nagwaye simu yafise akatelefone miliyo. Izo simu rewe niwo nkanga. Nzoma ko izindi sisi. Nzoma ko Genda nibandanirize kazi tujendesha. My name toka Mirachana Yorofa mwanaume. Hizi zipo. Eh? Sawa. Bro, oh bro, umviriza bro. Je ndiwe, genda umuzi akabutura yawe, genda umuzi ya panaro yawe, ya panaro, genda wose uyimwishuze vraiment, aguhe panaro. Ipantaro. We. This show, iyi show. Ndakwambika ipantaro yiwanje. Zani ya panaro yawe. Eh? Zani panaro yanje. Yesu. Keza. We. Mvira mu Wewe n'umupanga. Ako kazana Mvira mu agapanga. rugo, genda, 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 Ndakura, genda, ndakura. genda, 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 genda. Abona umuhimbiri. Atakunesha umwanya. Eh? Kula kulipa mazi pa kusema unajya mahera yawe niyo nkawe mirengo ndagusubire ko vraiment. Hamagara umugore wawe basi, umusheri wawe. Eri. Jo. None kuko iyo ugiye kurya amahera y'abandi kweri? Umva Miri, mu gihe umuntu amukunda, eh? Mu gihe utamukunda, afise undi ukunda. Unachuna, unaleta mwenye unapenda. Mapenzi ndio hivyo. Mapenzi sio kutesana, mapenzi ni kukua unalelea kisi mtu unampenda. Mili, mimi nimependa mtu kwa jua hela, azinipe nilete mwenye napenda. Nubu tu turende mtae. Usijali Miri, msiku ndo tuenda kwa boss ready. Na wa boss. Nubu kandi ufise undi Hapa Darasa. Eh, aho usanga ufise undi mukazi kuhera. Vile arabizi Darasa. Ndio maana nimeisha kubali kila kitu, nikampa kila kitu kile anataka. Na ila nampa na mtaji nimempa. Eh? Amenitoa imani, amenitoa. Usijali tanketi. Hapa tutafika mjini, mjini shule. Sasa mwishi pamoja sasa basi. Ah, hivi na siku ndogo tutawaambia, masiku tu ndogo tutawaambia wale msijali. Miri, Mashallah. ndakuite, ha. Ndakuita siku ndogo. Baza minji je ndatashe vraiment, mwakoze. Itahire sha, itahire. Kukumbiza uguya vraiment. Namwe murakoze. We, nawe wakoze za kutumviriza. Gusa vraiment mube hangu bya mutipa makwa yashavuye. Miri, mimi ndo kwa boss lady. Navyo. Hapa shanianza alichokoza nyuki kwenye mkundu wa asali. Ilifoni mwanzi. Mana yanje nuvyo sinovyitabaze. Ye. Twende. Sawa, bye. Sawa, genda mujyame basi. Eh, na bindi atukwenda kwanza kazi kwa tonda mahera. Acha na vile mjinga mwanaume rofa mwanaume. Eh, anapenda mtu asiyempenda. Dunia hatari. Mimi nikunda ugukunda utakunda achana naye. Mimi niko sina mda naye. Sawa mama yake. Kameramani twitahire. Ndabona hari hatari. So abafanzi ba STV, sibe ndi kubasezera, mwakoze kunkurikirana, mwazi ko ndabakunda cane. Kameramani, dutahe rero. Ciao ciao. STV Every Story Matters.